La palpación simple tiene su principal indicación en los procesos patológicos de los párpados. Pero no hay que olvidar que el propio globo, a través de los párpados cerrados, se palpa para realizar la tonometría digital. El mejor ejemplo en oftalmología de palpación instrumental es la tonometría, o medida de la tensión ocular, que debe practicarse sistemáticamente a partir de la cuarta década de la vida. Mediante el tonómetro de Schoth se realiza la tonometría de indentación. Observamos el tonómetro de Schoth desmontado, en su estuche, donde también se halla la escala de medidas, así como las diferentes pesas que se emplean. Una vez montado el tonómetro, el principio de la indentación consiste en aplicar sobre la córnea un determinado peso en forma de vástago que se hundirá proporcionalmente a lo blando que esté el ojo. La altura de la depresión así producida es cuantificada a través de una palanca multiplicadora. Observemos en un caso de máxima dureza cómo la aguja marcará 0 unidades, puesto que partimos siempre de 20 unidades. La fuerza aplicada es variable, pesa de 7,5 gramos, pesa adicional de 10 gramos, o lo habitual, que es realizarlo mediante el tonómetro montado, que pesa unos 5,5 gramos. Según las pesas utilizadas en el tonómetro, las unidades marcadas corresponden a diferentes cifras tensionales. Así, con la cifra habitual de 5,5 gramos, cifras patológicas corresponden a menos de 4 unidades. El límite, pues, será las 4 unidades. Lo habitual es encontrar cifras tensionales entre 13 y 20 milímetros de mercurio. Para cuantificar elevadas cifras de tensión ocular, recurrimos a las pesas de mayor valor. Los asteriscos muestran los límites entre las cifras normales y patológicas. Para proceder, anestesiamos tópicamente la córnea y se pide al paciente que mantenga fija la mirada, siendo útil haciéndole mirar su propia mano, y colocamos verticalmente el tonómetro, separando con suavidad de los párpados. Anotaremos las unidades que marque, así como la pesa empleada. El otro método de tonometría y universalmente más empleado es la tonometría de aplanación. Se realiza con el biomicroscopio mediante un elemento aplanador que presionará sobre la córnea. Para ello se instila un anestésico de contacto teñido con fluoresceína. El pulsador para la aplanación es un tronco de cono que acaba en una superficie plana redondeada. Contiene 2 prismas opuestos por el vértice para dividir la imagen del círculo en 2 mitades que se visualizarán con filtro azul. El principio consiste en ejercer una fuerza progresiva hasta aplanar la córnea, consiguiendo así igualar la presión ejercida con la presión intraocular. Esto se consigue al observar la imagen de los 2 semicírculos, contactando por su margen interno como se indica en la figura 3. En el esquema 1 se ejerce poca presión y en el 2 exceso de presión. Se transcriben las cifras en la historia del paciente según la tonometría empleada.
La ecografía es una forma de palpación instrumental realizada mediante las sondas emisoras receptoras de ultrasonidos. La ecografía tipo A o unidimensional se realiza previa anestesia tópica. Se estudia un solo eje. El más buscado es el eje anteroposterior del ojo, para lo cual aplicamos la sonda en la córnea, consiguiéndose además medir el globo. Es la biometría ocular. Se realizan varias mediciones y en la actualidad la biometría es imprescindible para el cálculo del poder dióptrico de las lentes intraoculares en los pacientes que han de ser intervenidos de cataratas. En la pantalla se muestran las inspecciones correspondientes al eco de la cara anterior y posterior del cristalino, retorno a la línea de base y el eco de la esclera coriorretina. La ecografía tipo B o bidimensional nos permite dibujar secciones del globo, así como del resto del contenido orbitario. El aire propaga mal las ondas sonoras, por lo que nos ayudamos de gel conductor. La sonda es de mayor diámetro que la empleada en la ecografía tipo A y se aplica a través de los párpados cerrados. Se van buscando diferentes incidencias hasta visualizar los ecos correspondientes a las estructuras deseadas. En condiciones normales, es evidente el vacío de la cavidad vítrea. El ecograma puede revelar la presencia de superficies reflectantes anómalas. En la pantalla observamos, según van mostrando las flechas, el cristalino, anómalos ecos vítreos, normalidad en la superficie posterior, así como el inicio del nervio óptico, contrastando con la grasa que ocupa el espacio retroocular. La auscultación en oftalmología solo se emplea en algunas patologías orbitarias. Se coloca el fonendoscopio sobre los párpados para oír posibles soplos, como ocurre en el exoftalmos pulsátil y que se debe a una fístula carótido cavernosa.